Belaina koktoma kotong kotong hai dofani TV o kasai paika sang koktom ni bisingte serai saiman kha sinoro koktoma kasai paika je kisasa sikang lai thangjagoi ruposori jomate bai buni bwsajak Josudarani jomatia mangoi je brok knai no je buthadai teimabo kosok rowoi je butharlai mani maikana amsani lukurok kabangma dik diana amang simang nglaibai sabo buthar abono rutuklaibai no maikana last porjonto manjaka Bijoy Jomatia mangoi no buma bwsano butharka hanai no maikana investigation khaijakte no manjaka Bijoy Jomatia mangoi no tabokano kok srai manjaka je mastermind khaibi butharnai abo Bijoy Jomatia no phiaba sangtai bisaimanka Bijoy Jomatia ni logeo butharnai tongo boni nije ni bihik no saimanka boni bihik ni bumung Chitrakona Jomatia sangtai bo koktoma bisingte saimanka Bijoy Jomatia boni bihik Chitrakona Jomatia no phiaba belaino umor kwbang birisik haike nugjak tongoino bwkha bonlia maikana tini boni bihik no kaham klaibai hamjaiyani bagoino je Josuda Rani ni buma je Ruposori Jomatia bai contact khlaimani yagulo saimaka Durga Puja bo kheno je Ruposori Jomatia no contact khlaibai je mela nailai ni bagai Durga Puja nainani bagoi contact khlaikene bo boni bwsajak Josuda Rani no tobui phaibai mela nailai tongmani no phiaba maikana kaisa boni nogo tlang thangkangena Dumbo tui phunuknai hanai no borok no Robert Bagan dige tlang thangka te Robert Bagan no borok chuak rok nunglaibai pheirowui no maikana tini bono ukolok sing agat khlaibai bumani bokhrogo maikana jagao klaibai thaichasa ro ungtomani jagao no bwsajak kabagoi kamani phiaba hainhai bwsajak nobo belaina jagao no bubui khasibai maikana teima bo bosta bai khabai butharmani mangplito jotono saimanka maikana tini investigation khlaijamani yagulo no Bijoy Jomatia romjakha maikana bihikbo tabok manjaka Chitrakona Jomatia bo boni logeo butharnai tongo maikana miya chini dofani TV ni rok no bo nukhana maikana Birgonj thanao rong tubujak phaimani maikana lukurok je butharnai no Bijoy Jomatia bai boni bihik no Chitrakona Jomatia no public ni yagosi yapharoi ridi chungse abono nainai phiaba abo santhaniwo no blaino miya utpatelaimani je gas kokjakmani tei oroni je jasti sanai hanai boni nukhungni borok rok je thanao thangoi utpatlai tongmani no selai guri rok bo nangbaikha maikana tini kubui no sak no mago saka Bijoy Jomatia mangoi bono butharo boni bihik baino butharo hanai maikana blaino wanama sungsa tabo naimthang song bwsakrati step nanai hainhai bono salsini ni dorbar nogo rohor jaka tabo hainhai de yogoi thangjanai maikana lukurok blaino jolelaijak bono tabo public ni yago snango hamani blaino mangpli kotor borok no maikhe butharlai mani mangple blaino kotor maikana nainai gadi choi krai chini dofani TV serai bo maika thike abo kasai phika maikana choi krai naitoni dofani TV mangpli bo